Чөркөөх түмэлин биир дьоһун эбийиэгэ, Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгин олохтооҕо Алексей Васильевич Павлов 19 үйэҕэ туппут кыстык балаҕана бэрт баай остуоруйалаах. Баараҕай тутуу хантан көһөрүллэн кэлбитэй? Тоҕо олоҥхо балаҕана дэммитэй? Бу уонна да атын балаҕан кэрэхсэбиллээх сэһэнин Уус Өлөксөй Павлов хаан-уруу дьонуттан истиэҕиҥ. 1977 сыллаахха Дмитрий Коннович Сивцев суоруна моллоон, Чөркөөххө музей тэрийэрин саҕана оройуон нэһилиэктэринэн алаастары кэрийэн, дьиэ-уот бөҕөнү көрбүт. Онно аан маҥнай бу балаҕаҥҥа үктэнэн туран, өһүөтүн көрөн сөҕөн саҥа аллайбыт, ытыһын таһыммыт. Хаппахчы иһин көрөн муннуктарын имэрийэн, үөрэн-көтөн музей биир суолталаах тутуута буолуоҕа диэбит. Александра Николаевна, ити ханнык үрүйэ диигиний? Суордаа үрүйэтэ диэн. Сэттэ тумулга баран истэххэ ити кыта арылаахтар илин өттүлэринэн ааһар эбит. Ону ол ыйан көрдөрбүтэ бу балаҕан онно турар. Хайалары? Ийэ буоллаҕа. Ийэн диэн. Бу Маайа эдьиийэ буолар дуо? Эдьиийэ буолар. Туо эн мааманно эдьиийим. Мин ийэм улахана ди. Таисия улахана эйиэнэ кырата. Ми кырата ди. Онно кыра да Таисия кыыһа. Бу балаҕаны убайым сирдээн ийдэн ол суорун омоллооҥҥо көрдөрбүт этэ. Сидьи кыммыт. Ону аны биһи оскуолабыт улахан кылааһын оҕолорун комсомоллары көтүттэрбит манна. Ону ол көтүрбүт уол биирдэ ити Миитэ Хахарабы билэрим булу ырыаһыт. Ол киһи кэпсээбитэ. Ону оттоку өйөтүттэн төбөтүттэн эмэх эмэх буолбут үһү онно ол көтүрэллэригэр кумааҕа түспүт. Ону суорун омоллаа ылан көрөн баран сиэбигэр Болокунуот Кыра дии. Ону кэпсээбитин өйдүүр. Ону былыргы паабы буолуота Кэнники бу балаҕан ол манна кэлбитин гынна кэпсээбит. Саамай улахан өһүөлэрин уонна муннукка туттубут мастарын Амма диэкиттэн оҕонньор ыйдаран, табаарыһыттан атыылаһан, тоҕус оҕуһунан уонна мас состорор токоо сыарҕанан тиэйтэрэн хаардаахха аҕалбыта эбитэ үһү. Бу Өлөксөй Павлов бу маны тоҕо туттарда диэн толкуйга урут оҕонньоттор этэллэр этэ. Бу Чурапчы Арыылааҕын дэгиттэн Чурапчылар уонна бу Таатта дэгиттэн Таатта ол талааннаахтара элбэх киһи манна сылдьан ордук кыһынын уонна сайынын ыллаан-туойан көрсөн санаа тастаһан ааһаллара кини сөбүлүүр эбит. Уопсайынан наһаа ыччатымсах, наһаа дьону-сэргэни түмэн бу олоҥхону истэри гиннири отоһуттары кэпсэтиилэрин истиитин кини бу дьиэҕэ элбэҕи тэрийэн бэйэтин кэмигэр ааспыта диэн дьонно кэпсииллэр этэ. Үрдээх үчүгэйдик көтүттэрэн, отун-маһын харыстаан Манна аҕалан дьэ ким Ушницкай Баһылай, Бырдылин Гаврил диэн бу чөркө олохтоохтору маастардааннар эмиэ бэйэлэрэ маска улахан дьоҕурдаах дьоннор буоланнар төрүт уруккутун курдук тутан оҥорон кэбиспиттэрэ. Дьэ, ол иһин да буолуо, суоруна моллоон олоҥхо баай тылын-өһүн иҥэриммит балаҕаны Олоҥхо балаҕана диэн сүрэхтээн турар. 92 хаарыгар сылдьар ытык кырдьаҕас Мария Николаевна Огочуярова эһэтэ эт илиитинэн туппут балаҕаныгар балтын кытта анаан-минээн ыалдьыттаата. Бу балаҕаҥҥа урут көһөрүллэ илигинэ сылдьыбатарбын да, дьоммун, өбүгэлэрбин ситимниир баараҕай тутууну өссө биирдэ илэ харахпынан көрөн дьоллоннум диир. Эһэбин кытта бииргэ олорбутум. Биһиэхэ өлбүтэ. Сэттэ тумулга. Туох үлэһит этэй? Эһэм үлэһитин билбэппин, ото кини Уус уус ааттаах булчут, ааттаах күүстээх оҕонньор аатырар этэ. Эбэ эһэм. Бу балаҕаны өһүөтүн тоҕус угуһунан супсуруппуттар диэн кэпсиир этэ. Арылаах киһитэ Мааппыйаан диэн киһи. Тоҕус оҕуһунан состорор диye. Батаака. Биһиэхэ кэлиэн кэлэригэр били эмээхини өлөөн хайаан кэллэҕэ дии биһиэхэ. Кэтириискэ кыыһыгар. Иитин онно олорбута. Онно олорон 40 сыллаахха өлбүтэ. Аҕам армия барыан иннинэ. Ол ииппит аҕам. Мария Николаевна, ити Павловтарга мин оҕоһуртахпына Өлөксөй Павловка тугар ампаарыгар уонна дьиэтигэр даҕаны наһаа элбэх кинигэ баар буолар этэ. Онно аллараа өттүгэр Кулаковскай гиэнэ диэн былыргы алпаабытынан суруллубут кыра кинигэлэр бааллара. Онтон үөһээттэ барыта Ойуунускай. Онно арааһынай ойуу. Ыраахтааҕылар туохтара араастара барыта ойуу. Ону бүтүннүү биһигиттэн уоран ампаарбытын алдьатан ылан. Аны буллаана аҕабыттан сурук кэлэр. Үстэ сурук кэлбитэ. Ол кэллэҕинэ ийэм бу да букуон билбэт, аатын да билбэт. Онно кыргыттарга дьоҥҥо аахтарар. Ол фронтан кэлэр буолла. Онтон билэр буллахтара дии. Ол онно олох Ойуунускайын кинигэтин олох харыстаан туттарыаххыт кэнники наада буолуо эһиэхэ махтал буолуо диэн суруйара папа. Дете бар. Оттон Ойуунускай мин аҕабын кытары ааттаахтык билсэрэ. Мин Ойуунускайы диибин ээ. Саппыкытын тыаһын аһаа үчүгэй, саппыкынан кэлэр. Түүн кэлэр. Уонна эһэбин, эһэбин, эһэм баарына эмиэ сылдьар этэ. Наһаа үчүгэй килэпэччигэ саппыкыта тыаһаан Кычыргыыр. Кычыргыыр. Дьиэ киирдэрэ маска өттөннөөх тыаһыыр, ону мин эккирэтэ өйдөөн көрөр этим. Ачыкылаах нырык үчүгэй дьүһүннээх уонна тииһэ кыһыл этэ. Ону муодаргыыр этим мин. Миэхэ кэһиитин дьэ бирээнньиги, кэмпиэти, саахары аҕалбахтаабыт киһи. Тугу кэпсэтэллэр диир? Ол ону мин мин истибэт киһи был. Иһитиннэрбэттэр уонна. Оҕо буолла. Так, мин Оҕолору. Мария Николаевна этиитигэр кыттыһыым. Мария Ивановна Павлова ачыкы Маайа Ровно этэрин курдук Былатан Алексеевич биһиэхэ кэлэн хонор этэ диэн. Мен кини биэһигэр алтатыгар быһылаах. Ол ампаартан улахан туох уһун баҕайы балаҕаҥҥа киириигэ ааҥҥа дылы Ойуунускай атаҕынан түөрт атах буолан, онтон буоллаҕына Мария Ивановна кыра кыыс буоллаа дии. Атаҕынан хыссаллара үһү. Ол хыссан кини кыаттарар үһү. Ол кыаттардаҕына Мария Ивановнаҕа үчүгэй баҕайы хабыс саҥа тэтэрээт уонна ручка бэлэхтиир үһү, премия диэн. Ону сытын умнубаппын, наһаа үчүгэй бэлэх этэ диэн кэпсээн турар. Өлөксөй оҕонньор оҕолорун туһунан кэпсиир үһүбүт. Оттон оҕолоро түөрт, түөрт кыыстаах, биир уоллаах эбит. Онтон мин бастакы улахан кыыс, улахан кыыс өссө Аана диэн. Ол кэнниттэн мин ийэм, онтон бу, бу киһи ийэтэ уонна ол Кэтириис. Кэтириис саамай кыралара. Онно мин иитилиннэҕим дии. Алтайдаахпар төрөппүт ийэм өлөн хаалар. Инньэ гынан аны аҕам ииппит аҕам аармыйа барбытын гынна сукка хоргуйан сору көрбүтүм. Хоргуйу кытаанаҕа аны күөлбүт уолан хаалла. Аһаҥабыт буотун ынырык көт да көт түүн аһаҥаҕын күрүйэн хоноҕун. Таҥаһын сабын барыта аһаҥа сыптараҥа хотуота төрүт барбат алдьархайдаах үйэҕэ үөскээбитим суту суту дьэ билбит киһибин онтон аны аҕам барбытын гына аҕам төрдүөлэр этэ бииргэ төрөөбүт ол барбыта убайа Убайдара улахан Хабырыыс хаалбыта. Түөрт оҕолоох. Онно мин адьас иэдэйэн бараммын өлөрүм эрэ хаалбытын кэннэ Павлов Өлөксөй. Абаҕабар манна бу күөлгэ киллэрэн биэрбитэ. Хабырыллаҕа. Онон тыыннаах хаалбытым. Абаҕам эрэйдээх онно дьэ сүүрэн-көтөн бу сэрии оҕото тулаайах диэн туруорсан нуорма ылан игиннээн дьэ киниэхэ олороммун киһи буолбутум диэн абаҕам сордооххо махтанабын. Эрэй бөҕөнү көрбүтүм. Эдэр оҕо сааспын эрэйинэн улааппыт киһибин. Уонна билигин бачча ааскабар тиийбиппин бэйэм да бэркэ иһэтэбин. От-мас силигилээн турар кэмигэр, бачча суолталаах күҥҥэ хайаан да ыллаан туойан аастахпына сатанар диэн Мария Николаевна чөллөркөй куолаһынан хас да ырыаны ыллаан иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаата туолла. Элээкэбэ Акулина Лисина диэн сүүрбэ саастаах кыыс Харатыанова Елена Герасимовна диэн сүүрбэ саастаах кыргыттар миигин ырыа үөрэппиттэрэ. Хас саастааҕым эбитэ буолла, сэттэ дуу, аҕыс, сэттэ буолуора. Онтон икки ырыабын билигин да умнубакка ыллыы сылдьабын. Күөх сааһын эргийэн күөрэгэй туойдаҕам киэҥ алаас сэргийэн киэркэйин эрдэҕэм Аана Дьөгүөрэбэ первый кылааска үөрэнэ сырыттахпына үөрэппит ырыатын умнубакка дьадьабын эмиэ. Ити барыта умнуллубакка бэйэм дьадьар ырыам туомнара. Онтугам алдаат доҕорбор диэн. Бу буорах сытынан аҥкыйар суругар санаабар көрөбүн аны куорат тастаһарын бу сэри уотунан кытыастар тылыгар санаабахар истэбин тэргэтэр тыастаһарын күлэр-үөрэр Көрдөөх народа кэпсиир-ипсиир сонуннаах, ыраас ханна кынаабын тыллаах ылбаххай дүрүм айгыннаах, куппуну туппуту холкуос кыыһа комсомол канаттаасан, холкуос хоһуун үтүө кыыһа комсомол канаттаасан.